päikeselaik. Mu ema juuksed kui mereriik. Mu ema musil on maasikamaik ja tema süle on kõige parem paik. Piilurühma lapsed esitavad näidendid pöialisi. Enas kord üksik naine, kellel polnud lapsi. Tema tahtis aga väga väikest lapsukest. Seepärast võttis ta ühel päeval ette teekonna vana targa juurde.
ükskord öösel, kui Pöial-Liisi oma hällis magas, ronis läbi avatud aknatuppa suur konnaeit. Kas leidsin toreda naise oma pojale? Mida te siin lobisete ajasite tüdrukurid ülesse? See siin on minu poeg, temast saab sinu mees. Te hakkate toredasti elama meie mudamajas. Vesilusi juurde tulid kokku kõik kalad, kes jões elasid. Nad pissid oma pead veest välja ja vaatasid tillukest pruuti. Neid hakkas Pöial-Liisis kahju. Kalakesed närisid lehevare läbi ja lehv hakkas koos jõevooluga edasi ujuma. Nüüd ei saanud konnaeit enam Pöial-Liisit kätte. Oma teel nägi Pöial-Liisi linnukesi, kes talle imeilusasti laulsid ja lüblikaid, kes talle nõtkelt tantsisid. Äkki tulid lennatest põrnikad. Üks
Pöial-Liisi jäi jälle võttis kibedasti. Äkki märkas ta enda ümber rõõmsaid linnikaid, kes temaga tantsida tahtsid. Mammuna. Toiduks tarvitas ta õiemett ja joogiks kastetilku. Nii möödus suvi ja möödus ka sügis. Lähenes pikk ja külm talv. Pöial-Liisi otsustas metsast välja minna ja endale talves peavarju vaadata. Ta kõndis ja kõndis, kuni jõudis viimaks kuldhiire olu juurde. Oi hiireema, kas te annaksite mulle odradena? Ma olen juba 2 päeva midagi hamba alla saanud. Osta vaeseke, eks astu sisse ja soojenda ennast. Võta koos minuga aineks. Aitäh! Ja jutustab mulle muinasjutte. Varsti on meil külalisi oodata. Kord nädalas külastab mu naabri mind. Ta on väga rikas. Tal on suur maja maa all. Tal on pime toredad musta semet kasukad. Sa tüdruk mine talle õige mehele. Tema kasuka hätta ei jää. Ei taha mutile naiseks minna. Ära räägi rumalusi, Mutt on väga rikas mees. Homme lähen Mutile mehele. Mina
karke, ta on surnud. Nüüd sa enam ei vidista. Mina küll ei taha selline liignu hakates olla. Muud ei oska sädistada. Aga ole sulle kas või nälga. Eks ta ole jah, laulju kõhtu ei täida ja sooja ei anna. Ehk on ta sees oma pääsuke, kes mulle suvel nii ilusasti laulis, kui palju rõõmu sa mulle tegid, kallis linnuke. Suur tänu sulle, sai nii hästi sooja. Varsti saan päris terveks ja lendan jälle päikese kätte. Ole veel rahulikult siin ja pumpa, õues on veel suur külm. Tean. Kui ma Timuvitsal pöösas enda tiiva rikastasin, siis ma ei saanud teistega koos soojale maale lennata ja siis tuligi külm ja ma langesin maha. Rohkem ma ei mäleta. Terve talve elas pääsuke maa all ja pöialisi hoolitses tema eest. Kevadel lasi pöialisi pääsukese lendu. Linnuke kutsus teda kaasa, kuid pöialisil oli kahju kiirematalt üksi jätta. Nüüd pöialiisi, tuleb sulle kaasa vanaroll panna. Homme läheb Mutile mehele. Ei taha Mutile naiseks minna. Ära räägi rumalusi, Mutt on väga rikas mees. Lähen nüüd on sinipäevaga ja päikesega jumalaga. Hüvasti lilleke, tervita minu poole. Niimoodi lendasid pöialiisi ja pääsuke kaua-kaua. Nad lendasid üle tumedate metsade, üle kõrgete mägede, üle siniste merede, kuni jõudsid viimaks soojale maale, lillede maale. Kui ilus siin on, kui palju lilli, kus ma olen? Sa oled lillede maa ja meie oleme lillehaldjad. Kes sina oled? Mina olen haldjate prints. Kas tahaksid minuga tantsida? Jaa, aga enne seda ma tahaksin väga näha enda ema. Haldjad, palun võluge pöialisi ema siia.
Thank you.